Başkanbaşı Hakimi ile Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın onlarında bulunan anlaşmayı imzalamak üzere saygıyla davet ediyorum. I now request honorable dignitaries to kindly exchange the folders and certificate. Şimdi saygıdeğer baş hakimin ve başkanın imzalı belgelerinin karşılıklı olarak paylaşmalarını rica ediyorum. I would now like to request honorable dignitaries to kindly have a handshake and pose for the photograph. Tekrar imzalanması ve paylaşmalarını rica ediyoruz. ताली नहीं बजाई, ताली नहीं बजाई। बजा रहा है। Thank you very much, honorable dignitaries. It's a great pleasure to mention that memorandum of understanding is now formally being signed. Saygıdeğer misafirler artık bu anlaşmanın resmi olarak imzaladığını memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Distinguished guests, with this we have reached the conclusion of today's signing of memorandum of understanding. We would like to extend our sincerest gratitude to all of you for being part of this ceremony, and we would also like to extend our heartfelt gratitude to all of the members of the delegation from the Republic of Turkey, and specifically to Ambassador of Turkey to Pakistan, His Excellency Dr. Irfan Ajro. Thank you very much for joining us. Değerli misafirler, Devleti Başkanlık Mahkemesi ile Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi arasında imzalanan anlaşmanın imza töreninin sonuna geldik. Bugünkü program için teşekkür ederiz. The delegation is now respectfully requested to kindly proceed to side lobbies for refreshment. Have a great evening. Thank you very much. Değerli üyelerinden ikramlar için yan salonlara